Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Johan gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Topa, na tungah minthanna om ta hen. Mihonpi kimkhatin tua thute a zak uh ciangin, "Hih pa pen kamsangpa ahi takpi hi," a ci uh hi. Pawlkhat in, "Amah Khristu ahi hi," a ci uh hi. Ahi zongin a dang pawlkhatte leuleu in, "Bangcia Galilee pan Khristu hong piang thei ding ahi hiam? Khristu pen David suan pan le David tenna Bethlehem khua pan hong piang ding hi, ci-in Lai Siangtho in gen hi lo hi hiam?" a ci uh hi. Tua ahih ciangin Jesu hangin mihonpite a thu uh kituak lo uh hi. Pawlkhatte in amah a man nuam uh hi. Ahi hangin kuamah in ama tungah a khut a nga ngam kei uh hi. Tua khit ciangin siampi liante le Pharisee-te kiangah biakinn cingte a ciah kik uh ciangin, "Bang hangin amah hong paipih lo na hi uh hiam?" ci-in amaute in a dong uh hi. Biakinn cing palikte in, "Tua pa hilh bangin kuamah in thu gen ngei lo hi," a ci uh hi. Tua ciangin Pharisee-te in, "Note zong hong khem zo ta ahi hiam? Eite thuneite lakah ahi zongin, Pharisee-te lakah ahi zongin, khatpeuh in amah um uh ahi hiam? Ahi zongin hih mihonte in thukham thei lo ahih manin hamsiatna a thuak uh ahi uh hi," a ci hi. Amaute lakah khat ahi, nidanga Jesu kiangah a pai ngei Nicodemus in, "Eite thukham sungah mi khat thu za masa lo, a gamtatna kantel masa lopi-in amah mawhsakna thu kikhen ngei ahi hiam?" a ci hi. Amaute in, "Nang zong Galilee mi na hi hiam? En lecin Galilee panin kamsang hong piang lo hi, cih na mu ding hi," a ci uh hi. Tua ciangin amaute khempeuh amau inn ciatah a ciah uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lungdamna Lai Siangtho pen Johan gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan hi-in ah, Topa Jesu tawh kisai-in a kibuaina, amah tawh kisai-in ah lunghimawhna a pianna, ama thu a theih dan uh kibang lo ahih manin ah, khen nih khen thum bangin ah pha un ah, a man bang hi zaw hiam cih a thei lo teng kikupna, a man bang hiam cih a thei lo teng i thugenna hangin ah mi tampi tak pen khen nih khen thumin kitamkham in ah, a tawpna ah amau inn ciatah ciah uh hi, ci. Tuni a Lungdamna Lai Siangtho gelhpa nungzuipi Johan in ah bang theisak masa nuam hiam cih leh, Topa Jesu kua hiam cih na zak bek tawh man khin lo hi. Mi kam sawn bek tawh zong man khin lo hi. Pasian hong piak thu ngaihsut theihna le a man a man lo, a hoih le hoih lo theihtheihna tawh na kan masak kul a, tangthu na sin kul hi, ci. Tangthu thei lote pen mihaite kici-in ah kiciamteh hi. Tangthu awlmawh lote, tangthu a thusim lote, tangthu thupi a sa lote pen mihaite a sangin ah hehpihhuai zaw lai hi, kici. Tua ahih manin ah tuni Lungdamna Lai Siangtho in hong theihsak pen nungzuipi Johan tungtawnin ah i theih ding thuman thutak in ah bang hiam cih leh, tangthu tawh na khempeuh kikan thei, tangthu tuanthu tawh na khempeuh kithei thei ahih manin ah, kamdawn tawh lungkim ding hi lo, thu le la kan a Pasian hong piak ngaihsut theihna zangin ah, a man le a man lo, a hoih le a hoih lote eite in ah sittel thei-in, a tawpna ah tua thuman thutak sungah khialhna pan suahtakna, a hoih lo nate pan suahtakna, a man lote pan suahtakna kici thuman thutak in ah eite pen hong suaktasak ding hi cih tuni a lungdamna Lai Siangtho tung panin ah eite in i lak ding thu manpha ahi hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah amaute khempeuh amau inn ciatah a ciah uh hi, cih kammal nungzuipi Johan in ah a gelh tak ciangin tangthu kan lo, tangthu thei lo, tangthu thupi a sa lote in a theih loh teng uh tawh, a man lo teng tawh a inn ciat uah ciah uh hi. Amau adingin ah bangmah suahtakna om lo, amau adingin ah bangmah hamphatna om lo, amau adingin ah bangmah a thupi cian lo hi, ci. Topa Jesu tawh a kimu lo hi lo, Topa Jesu tawh a kituak lo hi lo, Topa Jesu kampau a za lo hi lo. Ahi hangin ah thu theih lohna, tangthu theih lohna, tangthu awlmawh lohna hangin ah Topa Jesu tawh kimu kha pipi, Topa Jesu tawh kituak kha pipi, Topa Jesu kiangah om na kik uh a, a tawpna ah a inn ciat uah ciah uh hi, ci. Mihingte i ngaihsutkhialhna, mihingte i teelkhialhna, mihingte i theihkhialhna in ah eite khat ciat zong tua bangin ah inn ciatah a kiciah cih kammal i a deihna in ah thuman thutak thei kha lo, thu hoih thupha ngah kha lo, Pasian hehpihna, Pasian itna kiciantaka thei kha lo, amau inn ciatah ciah uh hi. A ngei bangin ah ngei uh hi. Khialhna mah tawh kidim, siatna mah tawh kidim, a hoih lo teng mah tawh kidim, a man tawh kipelh, a hoih tawh kipelh, thuman thutak tawh kipelh kha cih kammal eite in ah tuni lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah a za ci leng kikhial lo hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu i upna, Topa Jesu nungzuipi i hihna, ama hong piak sakramentute sanga i nuntakna a deihnapi pen bang hiam cih leh thuman thutak thei ding, thuman thutak it ding, thuman thutak a dinga nungta ding. Topa Jesu i theihna, ama nungzuipi i suahna, ama hong piak sakramentute i sanna tawh eite in tua banga a nungta dingin sapna teelna a ngah Pasian tanu tapate hi hang cih tuni in ah a thakin ah phawk kik a, ka ngah ka san ding sakramentute, den ciangin ah naupang pawlkhatte in mawhsut cilna nei ding uh a, a sawt lo in ah Siangthopi San cilna le Christmas hanthawnna sannate hong nei ding uh hi. Bang hangin ah Siangthopi San cil nading Pasian thu kisin hiam? Mawhsut cilna bang hangin ah kibawlsak hiam? Christmas hanthawnna sakramentu bang hangin ah kipia hiam? A deihna pen thuman thutak thei ding, thuman thutak it ding, thuman thutak a dinga nungta ding cih deihna tawh sakramentute i san theih nang a kivaihawm, sakramentute i ngah theih nang a kivaihawm hi a, sakramentute sungah eite in Khristu Topa hong piak nuntakna thak tawh Pasian tanu tapa picing suak ding cih deihna ahi hi. Tua ahih manin nu le pate hi ta leh, tuni a mawhsut cil dingte hi ta leh, hih mawhsut cil ding naupangte i innkuanpihte khempeuh in bang hanga sakramentute hih bangin ah i san theih nadingin kivaihawm sese hiam cih tuni a i zak Lai Siangtho kammalte tawh kiciantaka i tel ding kisam ka sa hi. Tua telna in ah i Khristian nuntakna hong piangthaksak in ah, tua telna in ah thuman thutak tampi tak tawh kituah kha, thuman thutak tampi tak sang kha, thuman thutak sungah nuntakna tawh Topa Jesu nungzuipi hoih suak ding hi hang cih lampi man i totna, upna man i zuihna, biakna man sungah eite in biakpiakna i bawlnate i nuntakna sungah gah le tei in ah hong kilang ding ahi hi.